waka me o. Ho mai mai a fion. E kai me. Mo ui ai te a koe. Mo fu fie fie. Amen. Ko folfola hime ka mata ki ta lotu ta fei e kongo mimi. Ko whangia wango fumu a fitu. Whawa fitu e hime te ta pio. Si hova e lo hime tawi tani. Hake iai. Ka koho le ola hai i ta whano hoa. Owa ke folfola e mama mai. Ka mau ilo, koe kawa ka hala ki mau tō
Ko mau i o ngai ni. Me ko mau si tu i o ngai aku naki. Ko e mo oni, e mo oni. Ko e kau whakatu ko hau ki mātou i o au. Whawhitai, nai hoko mai ko alo o si sukalai. O toi omi o mau whai mamana ki. Ke mau whakatomala, pea mau tui, e te mau mako whakamoi. E mau mako whakamore moe, pea mau whakamalo, whakawhitai ai ki e awhiona. E, o mau loka a mau whonua. O mau whia e ni awhiona. Tamako te mau wano. Pea pehe ki tahi ni kui ni. A kui na na spau. E tama pili ni skala o ni ko whare a hapa. O tua mau lotua. Ma e pale ia. Mo i pure ana mau ki whanua. O mau ko whia. Ai kau na ki lotu ko toa pe i ngasia. O mau ko whia. E mau e kristeni. Mo hoa ma ki whana. E o tua o mau iro. Koe o tua koe e tukai mana. O mau ko whia. Tangata e sekretari lahi mo hoa mo whana. E o tua. O mau ko whia. Ai o ma tangata e whai whakau ore o kōwha o. Pea pehe ki kolo motu. Mo e kau whai whakau a whaini. Hapai a te ngā ki awhika. O tua o ma loto o kōwhia. E kau se tuaka ko o peo e whailo whaini. Muna ngā whaami. Ai whae a se whini. Whae a te ngata. E au sia te mau whana. Eiti. A whia mai, ke whawhala o komina. O maukanga ke whakalea a o whawhala. Pea tuku ke mautuku a te e mautui. Ke mauhoko a te ko kau whakamohon. O hako ke ngana ana o e maumui. Tamai, tani mai e lotu. Whakakakata pe nangi. O mauwhai a lotu. E rua whapehe o ala ko si sukalai. Ka ko mau whanau. Kai la ma e
le afe. Pea te le whakahake ai o ngā ngāue, o huro atu e ngai mi ana. Koe uhi ki mō ofu. He angea o whakatu e tamai a kaupeki a, o ne ngāwi ke mo ui. Pepe whoki mo e alo, o kune ngāwi ke mo ui atu ngā tolu, o kune loto ki ai. Tau maa, o i kai ke whakamau e tamai e hatara taha. Ka kune tuku ai whakamau kotoa pe ke alo. Ko hiki apasia ai ta kai kotoa pe ke alo. O hangere ko e nau apasia ke tamai. Ko i pikai apasia ke alo, o i kai ke apasia ke tamai, nani whikau mai. Ko awe o ko talatu. Ko ia o i whanongo ke lea. Pea tui kia te ia, na ani whikau mai. O kune mao ai ma utai mata. O i kai te mea o ke whakamau. Ka o hiki mehe mate ke mo. Ko awe o ko talatu. O kunu mahi tai mi iyo, ko whakomia. Aia e whanongo o he kaumate e ki lepo o e alo o tua. Ia koki nao tolo o whanongo ki ai te nau mo ui. He hangea o mo ui e tamai e te ia te. Pe he whoki ai ni tuku ki he alo ke mo ui i a te ia pe. Pe ko ni tuku e a ana ai whai whanau. O uhi o whanau tama atana kai. Oua te mōwofo i mea koea. He unu mai a taimi, ai e whanonga i ki nore o he kakai o ke o i he ngahi whai toka. Ia te nau alo atu mi ai. O ki nau tolu na e mawele lei, ki he toi tuku ke mōu. A ko ki nau tolu na e whai toki, ki he toi tuku ke whakamau. Amen. Kore ki ko ka kiba ko fa ta pe ni ko no to le le ke na kiba ko. Bye.
Kim hono o te tawi vai o kongi ni. Hono no mea Maria o hiwi. Kata ko mea Yesu na e pehe ko o ofa ki he mana. Na ke fehia ke mate hataha amata.
Whatawang ke eki, ini ke whakia tata wak, ke te moto. Ko e kawenga malanga, ko awe o ko tala. Ko awe o ko tala. Tok pe me he soni, sione wahi nima, vesi taha hiwa, ki he ua hiwa. O whakamatala sione i wahi nima, ki whakamoi mahaki na e whai e Yesu i sehu whahema. Pea na e whehu ia, mo whakawhepaki ia, e kawhiu, e ne ngā ue na e whai. Koe taha noa e i loa, koe whakamo ui i he whai ko pate fuha. Koe mai na i tuku e toke lau ha hake o sehu whahema. Pea na e whakataha ki ai na kau ngā ia ke ke. O tali ke taimi na e ngā ue ue ai ai vai koe ni. Tō kua koe taimi o kui ai monoini whakamo ui. Pea koe ia me e au ki he vai, e taimi koe ia, pea e mo ui. Na e whakatamana e Yesu ha tangata, na e puke he tau e tolu wau. I aho koe ia. O kune longu ke ne mo ui. Na e whakapatala e tangata, ke he viviri e ne fie mo ui, ka na e ikai na taha, te ne awe ia, ke he vai whakamo ui. I e taimi o ngā ue ue e vai. Ko ia na e whonofora a Yesu, kia te ia. Tōku, tō o hono he ngā, pe ake kau. Na e hoko whakamo ui koe ni, i a sā pate. Te i whakatamana i e haasiu, ai to o mohenga e tangatani, pe nau ta ofia. Katawangi e tangatani. Ko siana na ane whakamohui au, ko ia ia na ane taramai, ke utuku, to o hoko mohenga, pe au. Ko ia na ane viri lewa e kausiu, ke ilo pe ko haia tangata ko ia. Na ane whakamohui ai tangata na uke taku taua. Ko e uhinga e ua, o nā whakamau i ai a Yesu. Ko ene mau i ai rao o sāpate, ko hono wā, ko ene sie o tua, ko e uhi, ko ene tehe, ko e o tua ene kamai. Pene whakatatau ia ki he o tua. Ke tā makai mo ke tāna no, i e konga rahi e ua. Ulu aki, ko hono whakatatau ai alo mo e tamai. Ko e ka venga, ko hawe, ko koutara. Ko e wholo tau ina Yesu. Pea kune whakamahino mai hen, ko e mea kune tara, ko e mooni ia. O asi ku o tonu ai kutu ia. O whakamahino ki kausio. Mo ki tau tonu, o whanomo ki ni wholawhola i kongkomino. Ai mooni na whenga ki whakamatala, ke te nau tōru. Mo ene whakaamu ki tau whanomu, mo tui ki ene wholawhola. Whakatonganga ia, ai mahu inga ia ai kausiu, e whakamohui o e tangata, na e puki he tau e tōra. Kana ana mahu inga ia, ki nau tōru he tau hau e nau la. Pe hanga pe e mea koia, o tataki o nau loto, ke tamatei a Yesu. Ka koe pole a henu, o tau whihana hangai ma te mui. I e nei mo tau whotu ai halao pe tutu uni, i ngahi a te ako, mo tau ngahi tutu uni i ati. Pea mahu inga ia, i e mo ui ai kakai, mo e whanau. O wako naki a Yesu, i e potu tohi i taha o te he. Koe sā pate, ma ai tangata. Ka oku ikai koe tangata ma ai sāpate. Oku hinga ia, koe lao ki hake a kiki, mo maluki ai mo ui ai kakai. Ka oku ikai ki whakamau i aki ki nā tōru, mo tamate i aki nā tōru. Koe tuo ngani na e aki ai a kausiu. Na nau ta e tokai ai mo ui na e mau he siana na matea.
mo ta e malu ia, i he iwi whakamoui o Sisu, o tangatanga. Kai ke, ko me ai ni na senga a Sisu, ke whakamahino ke kausiu, mo ki tau tolu, tau whanono ki ene wholofola e wokon koe. O kui kai ha mea e taha, teni whai ia te ia te, ka mone whai mea a mea u whai e he tamai. Ko mea koe na e whai e otua. I he kamata ana. I hono whakatuku o maamani, mo toko naki ke tau hiki nao tō. Ko ia mea u whai e alo, ke whakamoui whakatau osu, a e sinoho whakamoui e lau mahi. Whakatonganga e wholofola a Sisu ki tangata. Oua te ke toe ana hana, na a hoko ki a te koe, ha mena o komi a mi. O whei a Sisu, ke mahino ke te tautone pongpongin. O kuni whai ta kaupe ke mena, ko tuku mai e tamai ki a te ia. O tala ai te tala mofuma. O kui kai ha mea e fufu, ke tamai e ia alo. Ko tamai e kune mawhai, ke whokotu ai te kia. Kune mawhai ta tau o maa, e he alo, ke whakamoui a ki nau tō, o kune whina ngalo ki ai. Pea puhulu atu, a hana whaki e tamai, ki he alo ke ne whai a whakamau, ki mamani. Ka inga, ko mea e na whenga Sisu, ke tala ki kausiu. Kana ana whanono kua ki ai, ikai. Ko hao no pina. Ko uinga e na kosi hama e te molo o tā kuni o nā te ringani. Mo kuihi o nā ngata, me mo oni whakakotua. Na whenga Sisu ke tala ke te ngata. Ko haue, o po tala. Ko o tua totonu e o wholofola. Ko hau ai te. Ka inga, ko Sisu e ni wholofola. Ko hau pe, ko e haraki, moe mo oni, moe mo ui. Ko ki tau tolu, mama e whaika mahi, ke whanono ki e wholofola ko e ni Sisu. Ka pau koe me ai o tau whanono hiru ki ai, ko Sisu. O mune whai ai ngā ui tatau. Pai he kawenga tatau moe o whai ni tamai. Pea ne mau ai ma whai, ke whai o mua. I whakamoui o sino, whakamoui a la mahi. Pa koe ma whai, ke whai o tau whakamau. Koe o hinga ia, e toi tuku ai hai, i e tau whekumi ki a Sisu. Whanono ki a teia, ofa ki a teia, tala mo fua, mo taupe ki a teia. Koe toko taha taupe, o kune mawhai, ke whai ka tau whakamoui. Whakamoui o tau hau mahi. O ka pau te tau tui te tai ki a teia. Ko ia hai pēne ne whai ka tau whakamau, i a whakamoui. O ka pau te tau hanga ki a Sisu, o ta e tari ni wholofola, o whakasepaki ki a teia. Ka inga, ko e whiri ke monui ke Sisu, o a ao teia. Whakawholotutu. Ko he ui o o mi, ki ta whanono, o oua whakamaturi ki e ki. Ka tau tari, o oua si tuka, ki whakamui a kawasi. Ko hono ua, ko e mui ta e ngata. O kumau ia e whanono, mo e tui ke wholofola a Sisu. Hai e te whanono whaki o mihipa. O toi kamata ake a konga koe nia e wholofola a Sisu. Ko aue, o po tala. Ko ia au whanono ki e putea. Pea tui ki a te ia, na te whekau mai au. O kune mau ana ui tai ngata. Ko hea ate a tai mahino i wholofola ko e. Ko e whanongo atu i wholofola mo e tui ke o tua. Te mau ana ui tai ngata. Ko hea hau i ngā lahi o mahu i ngā ani ki tau tai whanongo mo toi tolo i ai o tai.
ai tala ofa koe o mui tāngata. Ko tala ofa koe ni o tāti tō. Te au a tāti a tāpe. O kui kai koe ui pēa ki o kupuke whakasino. Hange koe tangata mamatea i mai. Ko tala ofa e ke kau mahaki ia whakasino. Mahaki ia whakaata mai. Mahaki ia whakalapani. Ko mo ki tau tō manu te. He kua tau whai ana hara ko te. Tau whia mak ko te. Ai whakamu hui. O kune lāma ke whaki mai. Ai mo hui. Moi māma koe. Moi māma whaka. Ko ia ko tō te. O whanong ke wholofola a Jesu. Mo tan ke o tua. O kune mau ai mo hui tangata. Pagua ni ihi ko ia. O kai ke toi whakamāua ki nā tō. Ka o nau hiki te nehe mate ki mo ui. Ko mea ta tau o toi whakamawhai mai. Whamabau e Jesu e vesi wani. Ko awe o kōtara. O unu mai hakai. Io o hoku. Aia e whanong e kaumate. Mate whakalamani. Ki he reo o alo o tua. Pako pina tōku o whanomo. Tēnā mo ui. Kai, i longa hamea o tō tala. O tō whakamanaku. Ko mea maha minai. O wiai a nā whikao. Ma ngai whakatokanga whoki. O mahu inga au pito. Te a tō tala he he tio. Te tala he TV. Ngā he api a ko. Whale mahaki, moi whai tōwha o te ana kono ape. O hange ko whanong, whanawhanga i mā wheni kaisa. Mo ai mā pe ai mās, ke oua te tau koto. Ko mana tōtō tāla e Jesu ke kausiu, mo ki tau tō he ahona. Ko awe, o mo tālatu. Pe au whakamanatu mai ka te tau tō he pōkomino. Ko e whekau o tala ofa, maku aki mahu inga au ki koe. O kukai koe ne. Ke whanong. Ka koe mea. Ke tui. Mo tala mo fua ki ai. Ia vesi ua hiwa. O whakaosi aki a te he. Ko ki nau tōnu. Na e lelei ki nau nāwe. E whakatuu ki nau tōnu me hite ki ai. Ke mo ui tātata. Pako ki nau tōnu na e whai koe. Mo ta e tāni e ne tala o wha, te nau whihanga anai mo whakamāo. Ka heina, ko whekau mo tala ofa, o whakamanaku mai i wholofola o kongomino. O mahino au pito, te i kai toi whihi. Ko ki nau toro o whanongo ki wholofola a Jesu, te atui ki ai, te nau mahu ai mo ui tāngata. O kui kai hingai, ke whanongo me he ahonu. Pe tai whanongo a kongkongo. Pe koe tui pe e wikeni. Pe tai tui e wiki kaha. Kaha ono loa e wholofola a Jesu. E he toki tapu. Ke whanongo. Pe whakalau lau loa. Pe amu uiaki. Ke ahonu kotoa me. Koe haa e te ngāua ke tau whai. Mo talaki e te momone e ki māngana. Ka inga. Koe whanongo o e tui ke eki. Koe ka venga me ia o maheni nau tōnu. E ngai marana e kau whai whakau. Ka oku kamata ai tui. I e whakaapa holo tōnu. Kamata ai tui. I e whakaapa holo tōnu. Ke hupai a Jesu Christ. Te hae mai no. Ko tau e ko tau whamu. Te koe whakahino hino e. Ai to kapteni. I tai to kaptania e e pa Jesu Christ.
koe ka venga ia o mai. Koe tala ofa, koe o e o tua. E ihe pompomi, o mukamata, ihe tui. Mana tu nai nau ki tau tō e nisi o tua. Ma koe whanau ki tau tō e o tua. Ka nai hana e a mahala, o tu osi ki tau tō. Tau wāko. Ma koe uhinga i me ni hana e mai o te kia. He kolos. Koe ne whakawhi mai. Ko haue. Ko haue. Au ko tala. I loka te o taha te whanau. Pea tui. Koe whanau. E te nā maa. Ko taia. Koe ka venga o mahina ni, koe tala ofa, koe ofa, e he otua, e he wapa e tamai o kare, koe wapa. Ka tanu hini whaosi ki whongongi ni ma ngā whānu māma me a ki tanu. Aristia o wapa.
Roana ke tāpua mea ka Israel. Uia pinasa ia tonga. Kalano fumani o Sayone e Pokurini. Koko e ai koe ai o kua. E pūri ki anihi, koe haho whakau atu, ai tamai ka koe aro. Ka koe ki nantolo ku wharala ki Afrika. O ki kai hawi i me iua. Lange o kai o mau kāre kua. Pore a mamania. Au a koe ngāni whēnau rau. E kei sānai tea sānai ia. E kai iua e a kai. Alo e mau whai mohina koe wharamela. Koe alo koe a whiona. Ka tau pe. I kai a koe ki. Ka mau kunu ia whai ngā tangata. Ki ai ha mau tua hange koe kuna ke whihi aia ke mate a taha gāne anga ara. Tua ia kofa ka whai whakapukui. Tua ia ule whai ho mau whakamau na kukau kuru mau tōru. Tua ia ko ana e apa me kui tai ana. Ka kono whinangaro me mawinas ko toa kono ngā tāpua. Wangtai e whakroa sesi e Pokurini. Ka koe maulo tūke mau mātukua. Koe whikau fia o e Pokurini. Mawolo tolahi. Kai teki. O te mau manawahe. Te koe o tua ako mau tātukua ia. Ko Sisu Christ kono ala toke e ta. Whinangalo mea o tua ke whakira no alo o kuri. Ona whai ane ko mau mate ke mau kauma. Ka ia ke ia ke mau pa. Ai ko uita. Tukuia ke whai ake mau ngāsa kukia. Whamiri. Kure anga. Ke kai kautaha. Kau mau whatukia ke roto. Kau mau te aho i mukiro. Iai ko mau whukatua raha. Whukatua ne nei mo ara ko kalaisi. Kona whinangaro i maumako ui. Ka waka hao kauna, wāna whakroa au saine. Wamnui aia hao e whai au kurina. Ka maa e husamani nils i whai whikau ke tau e ka kai, marangai o kōsperi. Koe whai au sākara me ni e ngāki hata anga i sesa. Wamnui ana ki lota whale. Tuko skaina ke hukia ai hala ka popo ai whronga unau whai me kai kitani. Ngai whai goen whai e tokoni ma ulon mak nau dolu. Whakamnui e ngai hara whronga ka toa meu nau whokwa. Ilo nai ai whakatua perie e whai e whiwa koe a whiona. I ngata a kua koe. Ko sia sien kau whai whakau ka mak ma dolu ma kore ahonu. Mau tūkua whakau e marangani. O mui atu mau hāni whatu ki a. Tawanga ka langrangia e a whiona. Mau mawai hake nei e aho mau kamatani. Ko pia mau papai hake kua whau Sisu Christ o aro. Ka ko mau whamo ui. Amen. Kua kelesa tau e iku Sisu Christ. Mo whione a lau maria māma. Ke nofo ia e te tātou mau whakau.
tiada tak saya kamu kelam betul. Halo. Gracias.